Vêtu de neuf, l'écritoire aux côtés, Maître Blasius s'avance dans les bleus fleuris. Comme un poupon sur l'oreiller, il se ballotte sur son ventre, rebondit, les yeux à demi fermés, il marmotte un pater noster dans son triple menton. Salut Maître Blasius! Vous arrivez au temps de la vendange, pareil à une amphore antique. Que ceux qui veulent apprendre une nouvelle d'importance m'apporte ici premièrement un verre de vin. Voilà notre plus grande écuelle. Buvez, Maître Blasius, le vin est bon. Vous parlerez après. Bonum, vinum, leartificat corruidis. Vous saurez, mes enfants,
que le jeune Perdicant, fils de notre seigneur, vient d'atteindre à sa majorité et qu'il est reçu docteur à Paris. Il revient aujourd'hui même au château, la bouche toute pleine de façons de parler, si belle et si fleurie qu'on ne sait que lui répondre les trois quarts du temps. Toute sa gracieuse personne est un livre d'or. Il ne voit pas un brin d'herbe à terre qu'il ne vous dise comment cela s'appelle en latin. Et quand il fait du vent ou qu'il pleut, il vous dit tout clairement pourquoi. Vous ouvririez des yeux grands comme la porte que voilà, de le voir dérouler un des parchemins qu'il a colorié d'encre de toutes couleurs, de ses propres mains, et sans rien en dire à personne. Enfin, c'est un diamant fin, des pieds à la tête. Et voilà ce que je viens annoncer à monsieur le baron. Vous sentez que cela me fait quelque honneur à moi qui suis son gouverneur depuis l'âge de 4 ans. Ainsi donc, mes bons amis, je ne serais pas fâché de boire encore une gorgée avant d'entrer. Buvez, maître Blasius, et reprenez vos esprits. Nous avons vu naître le petit Perdicant et il n'était pas besoin du moment qu'il arrive de nous en dire si long. Puissions-nous retrouver l'enfant dans le cœur de l'homme? Ma foi, les coudes vides, je ne croyais pas avoir tout bu. Adieu, j'ai préparé entre-temps sur la route 2 ou 3 phrases sans prétention qui plairont à monseigneur. Je vais tirer la cloche. Oh. Durement cahoté sur son âne, essoufflé, Dame Pluche gravit la colline. Oh, son écuyer transi gondine à tour de bras le pauvre animal qui hoche la tête, un chardon entre les dents. Ses longues jambes maigres trépignent de couleur, tandis que de ses mains osseuses, elle égratigne son chapelet. Bonjour donc, Dame Pluche. Vous arrivez comme la fièvre, avec le vent qui fait jaunir les bois. Un verre d'eau, canaille que vous êtes. Un verre d'eau et un peu de vinaigre. D'où venez-vous, Pluche, mamie? Vos faux cheveux sont couverts de poussière. Voilà, un toupet de gâté. Votre chaste robe est retroussée jusqu'à vos vénérables jarretières. Sachez, Manant, que la belle Camille, la nièce de votre maître, arrive aujourd'hui au château. Elle a quitté le couvent sur l'ordre express de monseigneur pour venir, en son temps et lieu, recueillir comme faire se doit le bon bien qu'elle a de sa mère. Son éducation, Dieu merci, est terminée. Et ceux qui la verront auront la joie de respirer une glorieuse fleur de sagesse et de dévotion. Jamais il n'y a rien eu de si pur, de si ange, de si agneau, de si colombe que cette chère nonna. Que le Seigneur Dieu du ciel la conduise. Ainsi soit-il. Rangez-vous, canaille. Il me semble que j'ai les jambes enflées. Défripez-vous, honnête Pluche. Et quand vous priez Dieu, demandez de la pluie. Nos blés sont secs, comme vos tibias. Vous me servez de l'eau dans une écuelle qui sent le vin. Vous êtes des butors et des malappris. Mettons nos habits du dimanche et attendons que le baron nous fasse appeler. Ou je me trompe fort, ou quelque joyeuse bourbance est dans l'air d'aujourd'hui.